Banɛ kɛ thiec ciek kɛ thiec kuɔn nɛɛdan. Kun kɛnɛ nyaadɛ. Ci nyaadɛ jiö nyaadɛ riŋ ni dhɔr muɔl den ca wee ko ca wee kun ŋäc yɛn ɛ cɛr mɛ yɛn nuɔrä. Ca wee kun kɛnɛ kuɔɔt ɛ raan kɛnɛ nyam ɛ lendɛ. So ɛ raan kɛnɛ nyam ɛ lendɛ ɛn kuɔɔt kɛnɛ ɛn kun. Kä kuɛ kɛ lɛ guic ta̱a̱n tëë kɛ raan kɛnɛ nyam ɛ lendɛ kuɛ ta̱a̱ diɛl lɛ guic. Cɛ cäŋ cɛ gatdɛ cɛ nyaadɛ jiö ji̱n wä dhɔr nyam muɔl wä dhɔr muɔl len juri jɛ nhial cɛ dɛm. Buɔrɔ kɔ piny kɔn a gaat duelä piny cɛ luany kɔn a gaat kɔn kun cieŋ ni piny ŋäc kɔnɛ. Duelä cɛ buɔr kɔn a gaat. Ji̱n mɛ bi wä dhɔr muɔl len ɛ riet in jol, riet in jol ɛ jɛn, riet in jol in ba lar muɔl len. Ɛ jɛn in bi no̱o̱n ɛ jɛ. Riet in jol min ca lar muɔl len ɛ jɛn in bi no̱o̱n ɛ jɛ min bi no̱o̱ŋ ŋä. Tɔth dhɔr tɔ kiɛn ɔ päl kɛ. Cɛ wee ɣɔɔ ci nyam a riŋ ci riŋ ci riŋ ci riŋ ci wä malian in jɛ ka go̱r dee kiɛn ŋɛny cɛ guiy. And then muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. And then mëë cɛ guiy ci gaat malian cɛ gaat kɛ ju yɛn biɛtdɛ cuɔ̱ŋ a jɛ latdɛ. Cɛ wen ɛnɛ ŋän ca ŋä ja̱ maarä wä joni malen ɛnɛ joni nyimaar ɛnɛ kɔn gaat kä liɛw kɔ raar kä liɛw kɔ rɛy kɔakɛ pi̱w dee kɔ bä raar dee kɔ bä ca raar cäŋ mi wi̱i̱ nhial ɛ wä cuɔ̱ŋ dee kɔ lɔ nyɔk go̱r cieŋ dädiɛn. Dee rɔ nyɔk lɛl kä duelä diɛn. Cɛ jiɔ wa riŋni wä joni muɔl nyaatdɛ ɛŋu mi cam naan duelä mɛ. Ɛŋu mi cam naan duelä mɛ riŋni wä lär yɛ muɔr. Joni jɛ ɛŋu mi cam naan duelä mɛ. Cuɔkɛ loc mɔŋä. Mi ci mɔŋ ni ɛn thuɔ̱c ɛ riŋä man. Ca wä jiɔ man cɛ wee di muɔl lenä kɛ ruac in jol päl muaŋ diaal ɔ. Ɛ yɛn jiɔ wä joni muɔr nɛnɛ nyamaar ɛŋu mi cam naan duelä mɛ. Duel di̱t ɛmɛ ɛŋu mi cam naan thi̱n. Ci kuɔɔt ci kun gaat kɛ jiɔ war go̱r gua̱t in banɛ wä ca thi̱n gaat kä. Cuɔnɛ wä dhɔr nyimaar. Mɛ no̱o̱ŋ cam mɔ ŋu min dee cam no̱o̱ŋ ɛ lo̱o̱ŋ ŋu. Mɛ no̱o̱ŋ cam mɔ lo̱o̱ŋ ŋu. So ko mɛ dee cam no̱o̱ŋ that's mean. Ɛ jɛn first riɛt. First riɛt kä kɔn kɛ wur in cɔal i̱ Bol Mel. Cɛ lar ni nɛ White Army kɛnɛ kɛn na lo̱l gar kɔ ala ca lar White Army terrorist. Ba juɔc kä South Sudan. That's the first riɛt mi ci bɛ raar kä wur in cɔal i̱ Bol Mel. Ɛ mal i̱ ŋa̱diɛn ba lar kɛ Bol Mel lɔ kä cɛ kɔn cɔl i̱ kɔn ɛ White Army mɛ ɛ terrorist kä ba juɔc kä South Sudan. Riɛt mi ca lar ɛ Bol Mel. The first riɛt ɛ kɔaŋ lar ɛ Bol Mel. Bi Bol Mel bɛ bä ruac cäŋ dol ɛ diɛn ɛ dan ɛ lat kɛ ni ɣöö ca ma jur ca na the first.